Ya. Nche tava pichil katuan, nche tañima puchengemu, ta el katuan kiñike mu triple chor me miawon nga katau lirtu nga ruka nga isulen pichil katuken. Pipi kita ni el katun. Mari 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 bingelmi, mari mari biaimi. Chumli minga bingelmi, kmelen nga biaimi. Inchunga mapucher ke no am. Yawakela imita mi mapuchengen, yawakela yaimi. Mari mari pilimi ne wenge aimi anailaman. Chumalanta yawakimi mari mari bilimi ni aimita kimun ni aimita newen chuchipole romenga mulimi maputunguai mapuchedunguai mi anailaman. Incenga yawatu kelan chuchimuro menga mun mari mari pingali ayuki ngani piuke sakiwi ngani piuke nakup menga nietu kenga newen na newen. Chumahon piken amulen pikramo anali kinyatomo pichikuivinga chenga chol mapu anai pieno ngani chinyanya eimunga tumuki mi mapuche tumuki mi nga pina kamfe pin emkena nai piano eimunga amule yunga ni tamgan kunyiva yarge lunga ni nyanya Jaganga, Kagunyiva, Viviana, Taniana, Jalma Pureke, Elvita Carilo, Vinga, Pata Maria, Vinga, Nicho, Vifuina, Niña. Ayun na yugen ngau yunga palunga nyanyau churmenga mun hakintu ke viram tu pune ke vinyani bulamwen vimunga newen tpakinga newen nanai lamwen tpakinga lewen akorda ke ngani betapapau tanyavata chau kuivinga kutu ke voinga nyiru kameu kawaiga yanai kawaiva yu anai kakutu ke voi Perali ke voinga nyi kawayu nyakume kawayu ni ke voinga nyi betachau vaimunga korda ke voinga vimuta mapuche dumuken Vimuta mapuche tu ken na hilam enten